Yako basi. Mango tuka misozi kumanyanga kutusadanda ule. Kusanyeza kuti mango kusadanda ule akubwera chifukwa chikhulupiriro chimene ali nacho ndala. Nandira kale kale amatsuwa kuti ababaenda chonchi, ababatere ife kulikonda kumalira kumatani. Chonchi chifukwa chapo chisisa tinacho huko. So, chisisipile kwakonda. Owa ina kuloko mafoni ena amene ndikulandira nangaakalia anthu akuibonena zakambala ndi anthu akunena kuti anangoyenera sakhala bwino ndi antchito cha koma kalira amene akunena choyipa cha Kaliati akukondera Kaliati then umango akuzoti it's too early, it's fresh, give us time. Dula. Kaliati ndikuimbireni. Auntie Beauty. Simambo. Auntie Beauty Kaliati ndineyo. Oh. I don't mind even when I start to ukachita share wina kuli konse. One chonena kunena kuti pama vote 6 I think 700 chakuti 748 sangatange even less than the 48 votes. Ndotanga 21 ndikumpasa Patricia Kaliati. And you are expecting me to come and even campaign for UTM unless if my dad has arrived before that. Pokapoka bambwanga wazike kwa kufako ndikapeza ali pakonde pampando. Then I'm going to do that. Yes, I'm going to do that, but otherwise I cannot even do that. Aiso ndiboso aiso mwina soma 41% sawa semwe anarela izinto zokuti ziyibike atose ndimakira nawo nalazi zake kai ajina ka utelele ajina Felix Njawalandi zake Kwesi ndi zake osaja mana kuti nalazi zake the why should I suffer because of the legacy of Chilima? I cannot do that. I cannot. I'm big enough, mom. Mom, I'm so big enough. Kapana mwina bena kuti iwaje mwina natengera mwaitame jama anali kwina kuja na bina kwina kuja na makali za office kwa kuja. Koma we've been there for the party, struggling, suffering, we name them. Nde mtu Patricia nde mtu ina kafika kana ora Patricia mwina sangapange decision because of SKC. Is he alive? If he was alive, it would be better. It would have been another way with this Giramanyazi. But if not alive, and I'm getting this rudeness because maybe he's not alive. Don't worry. No, I am okay. I'm all right. I'm all right. I will not make any wrong decision because I'm frustrated or whatever. It won't be a wrong decision. No, it won't. It won't be. And tell them that whatever decision I make is not going to be a wrong one. Yeah. Very good. Don't worry. If I have a Mavina, but Mavina, so now good fair, we are stress free. Yeah. Yes. When? Kwambiri kuvina wewe uje kuvina. Ndipoti dakavina be. So don't worry, mom. Akwene tumati ngokupasa nimone. Muri bwanji. Oh, ziko kwa bino guide. Ndithu. Ziko pene Chilima. Oh, okay. Kulo wanga ndithu mai ang'ono kana ni mai ande. Hapo ndo zosipitiza ndikira chito. Yosufoka ya. Siti topa. Iya usatopa. Ngira ni chito ndithu. Ziko kwa bino. Ndithu. Ziko.